täna ongi kätte jõudnud see päev, kus me kohtume enda tutika beebiga, kes on küll praegu veel kõhus, aga juba paari tunni pärast enam mitte. Oh my god, mul lihtsalt nii elevil, ei suuda uskuda, et täna see juhtubki, ma olen nagu nii kauast vadanud. Eile öösel ma ei saanud magada, no ilmselgelt, kui sa tead, et järgmisel päeval sul beebi sünnib. Ma siia mai sees siuke noht, et üks eksami tunne, ärrävus on sees ja kell on 6:25 ja meie sätime vaikselt siis Tartusse haiglasse. Lapsed veel magavad, neile tuleb kohe hoidja ja siis määratame nad kindlasti üles, sest ma tahan head aega ka neile öelda. Ning Toni praegu roogib lund väljas. Praegu on selline ilm väljas. Sorry selle virvenduse pärast, see valgus kuidagi on halb. Ja Toni teeb siis meile tee puhtaks ja auto puhtaks, et me saaksime just sõita. Mul nagu nii suur selline nagu, ma ei tea, hirm. Päris hirm ei ole, mul pigem ma kardan, mitte me karda, vaid ma ei taha lapsi jätta maa. Ma nagu hakkan neid nii katsema ja siis ma nagu sellepärast, nagu sellele mõtlen kogu aeg, et ma ei taha lapsi jätta ju, tahaks juba kohe tagasi tulla nende juurde ja ega ma üritan ka, ma ütlen haiglas kindlasti kohe, et kui mul on hea olla, taastun kiiresti, siis ma tahaks kohe ka koju, ehk siis juba homme. See oleks nagu kõige ideaalsem variant, et me ühe öö vedame seal ja siis saame kohe koju. Aga süda lihtsalt tambib praegu. Te mäletate, mis täna juhtub või? Lune. Mis täna juhtub? Beebi tule. Beebi tule täna. Tjoo, sul on nii poja nagu. Mis siin tule? Nagu mulle meedib üle kolissa. Meedib või? Jaa. Oi, kui tore siis. Liisa tulebki teie juurde. Mõtlesime, et muusikaldi ära on ja. Nüüd hakkab igatsema teid. Kas sa ootad beebit või? Kui sa beebit näed, mis sa talle kõige enne ütled siis? Sa oled ka nii nõnne. Nüüd on viimas kord emmel kõhuke. Emmele pärast, kui emme tagasi tuleb, see emmel enam kõhtu ei ole. Sellist suurt. Sellist. Natuke on veel näha, aga nii, nagu natuke väike on. Jah. Nagu ta oli hea enam suureks, nagu paindub ära. Paindub ära või? Emme, see armastab teid väga palju, on ja? Nii armastad juba beebit või? Või sulle mulle südale juba lõhki. Ja mõtle, kohe näemegi teda, on ja? Joo, nii arvan sa oled. Ma lähen sinna. Tere! Yes.
Laurale on endaga. 3900. Kummale poole selle näo paneme? Jaa, hakkame teie alale. Nii, oota, ma panen kohe. Oota, ma panen peale selle. Meenutab Laura. Enda mulle teitse. Ta on filmi teda hääli. No quiero escuela, ¿no? Ah, no. Me estoy muy arquero. No te lo va a tener que ir a ver cosas que quieren. Ah, ok. Oi, see on kõige parem kaka. Tuligi või? Jaa, selline must ja ilus. Oi, tere usike. Kas sina lõpuks ärkasid või? Nüüd juba on jumala teine nägu, kui nüüd siin ma tahti teha. Tšau! Oi, kui vaad, kui rõõmis tegu teal on. Tõnjab naeratus ka. Tšau! Napa, potsud jalad. Mõnuselt see asju. Oh, jõus. Ringutame. Mine ta on nii, siis ta ennem tegi endale juba liigale. Mis sa võtsid? Ei taha üldse külje peal olla vaata. No, keera pea nii. Ikka juba ringi vaatama. Jah. Ikka väike. Kiirutame siin. Oi, mis näod? Mis näod? Varmast on lihtsalt. Et nõnne või? Jah, tšau! Mina räägin, jah. Ta on kõige rohkem juukseid meie lastest. No tšau! Mina ei ole ka tammu enam rääkinud siin midagi. Nüüd on juba teine päev. Beebi on juba üle 24 tunni vana. Ja Toni läks just lastearsti juurde temaga. Ja äkki on lootust meile nagu ju saada, kuigi mina tunnen ennast väga kehvasti võrreldes eelmise keisriga. See kord on palju hullem. Võibolla mul on teised ravimid praegu, mis ei aita nii hästi, sest et nüüd ma sain ühe kangema ja ma sain dusjal käia ja see oli nagu super. Nagu selle keisriga ma olen tõusnud juba selle aja jooksul, ma arvan mingi, ma olen 10 korda. Eemise keisriga ma selle aja jooksul tõusin võibolla ühe korra. 24 tunni jooks lasa mõtlen. Võibolla mingi paar korda niimoodi. Tega ma väga ei tõusnud siis. Aga samas, ma ei tea, taastumine oli nagu kergem. Ma ei tea.
öeldakse küll, et mida rohkem liigud, seda kergemaks läheb ja nagu taastud kiiremini. Aga ma ei tea, ma praegu olen nii palju tõusnud, nagu poleldi pisarates, sest et nii valus on olnud. Ja nagu ikka pead ju tõusma ja noh, selles otsus ma nagu käisin vetsus ja nagu ei naelutanud ennast siia voodisse kinni, vaid ikka tegin nii nagu ma ei tahaks teha, sest ma tahaks hea meelega pikutada end. Aga siiski, mul on siia nii päris rets olla. Nüüd ma õnneks jah, saingi paar tundi tagasi korraliku toosi mingit ravimit, valvaigistid siis. Ja nüüd ma ei tunne isegi emaku kokku tõmmaid praegu. Noh, need on nii rämedad lihtsalt, ma ei suuda sellest mõelda. Aga kas ma ütlesin või, et tundi läks beebiga ära lastearsti juurde, vist jah. Ja tema läheb hästi, beebikesel. Ainult mina olen see hädapätakas. Aga ma ei tea jah, miks mul tõesti see kord nii räme on. Aga samas tahaks koju saada, sest siin voodis on nii räme magada. Ma tahaks oma voodis magada. Siin nagu see madalas on nii pehme, et beebi vajab täiesti külje alla, kui ma annan rindad alla vaata. Ja nii ebamugava, siis ma tahan nagu kogu taha poole minna, et kui ta enam ei söö. Aga vajub kogu ette tagasi minu juurde. Ühesõnaga jah. Loodame, et saame täna koju. Nagu on nii paistis, siis on kuidagi nii kuiv ja soe õhku vaata, siis ole. Meie pisike tuli tagasi. Lastearsti juurest nüüd tüüb siin. Ta on nii punane ära ja kriimustatud. Ta on kuidagi nii heledad juuksed. No tegelikult ei ole väga heledad, aga võrrelda sellega, mis teistel lastel meil on olnud, on need nagu heledamad. Mis sina Toni teed? Chillid või? Läks käib, siin ei tuba on meil siis. Kompsud seal ja siin ei tõi need lilled. Ja selle põti lille. Ja kell on need pool üks, varst saab süüa. Tavalist pärast sööki hakkab kõht valutama nii räigelt. Ma ei julge väga süüa. Kui jah, musike siin pikutab, tüdub. Minu arust on ta teiega noore moodi. No suhteliselt koopia, aga noh, eks erinevus ikkagi leiab. Aga naljaks lihtsalt, et ta on nagu nii sarnane noorele. Mis sinu arust on? Ei ikka, jah. Pildid kõrvalt ei panna, siis ma ei saa arugi, kumb on tehtud. Kumb on kolm aastat tagasi tehtud ja kumb on täna tehtud, kui ma ei teaks, mis riidetel seal on. Jah.